ua selisili lava oe, oe le fai, taulanga sili, maualunga oe, I mea uma, aleluia, ua mātou, o mai, e foia te o, oe, oe, oe le fai taulanga sili, maualunga oe, I mea uma, haleluia, ua mātou o mai, e I foia te o, oe, ua e tō, ngi o la mai, I lo tō ao ngā, le taula, a ua uma ona e whai, aleluia. O e le whai taula, na oe na maliua, ai, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Osana, osana, osana la e oi le vi inga. Tō tuli tuli vai uma mata o ta ue lau lau whaiva lau pa ia ma lau ma malu. A fo ia te oi le vi inga i le nei tai au whaumu wha amanu lau suafa pa ia nei o oi le whaavau whaavau lau. Mātou whaaftai mo wana nei tai au mātou ngō fie. Ia le polokalame lau whanau le li ie. Mātou tu ina atu mea umai lumo lau fio anga lei mai pai mai lau fio ta ita ile nganga o lau fio. I watu mea umai lau vi inga le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia whatasi mai a sori mai. Hallelujah lau upu le ie mātou tala tala ina le iso mātou malosi mātou te whalangalanga le mano le nganga pa ia. E tau tua lua mai mātou e whaei mātou mea whai ngā luenga e whea tala I sili le nganga pai. Tasi maia whamanuia whai upenga ta whailangi lau whanau. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia whatala whatu seo tatou wainga I sua whamanu malo Yesu ke riso lo tatou wali imaro tatou whaola. Wai tatou mau mai nei waenga foi. Hallelujah mātango fio le solulu lei. Ia, ia lelei. Ia, anga lei fo I le atua ma ia. Whamanuia atu ia te oilau whafonfonga nei tae au. Ia lelei whaatai fo I mole. Fe au moli mai fo I. Hallelujah, le au ona pi ona mai atu. Ia ele ngata fo I leo au ona uma o whainga luenga le nei tae au. Hallelujah, ilunga upenga ta whailangi so se fata whaita ulanga ma so se Fale walesi ia whamui atu le atua. Tatou pokalame leita ea mau mali tusie. Tāni elu nom tā upo iwa. Aron pa upo e luas fumare wha. Luas fulu e tau luas fulu fitu. Ia le li. Ia mali whai upo le luas fulu. Ia ole tala ole. Talo a tāni elu sa tala noa. I tāni elu ile li. Mea mua manei o tusi le pena vato fo ile amatanga. Mai fai mua o le fai upuel. Io le fai mua ma le lua la etala noa ia nga e. Man fai upuel tolu. La etala noa nga ile mata ala o tangata fa ile. Hallelujah tilo fai tau tusi pa ia. A tau longo e tupu ele fatotua. Io o le tau longo lepe o le sapali le na uia tu ile tangata lea. Hallelujah, na uia tu aile au ona ma mata le tuspa ia. Ai mata tu ai tau I tala Yeremia le tala noa mai anga e le fitu se fulu. Le ale wingo le fitu se fulu ia vai le ate I tato.
e te le ai tu ai ngā taimi au mai e le a taimi ma le a taimi lau soifua mo la uola. O la eva ai tani elu, o le tātou te wa ai, o le fitu se furu, na o aso ai fitu se furu tausanga, fitu se furu tausanga no fo le no ui papelonia le whatawhea i papelonia, o loi, to a uma. Le wa ai tani elu le na vai, na tangi tani elu le topula le winga o i aso. O longo winga fo ila te le aso au mai ele atua ia te i tātou, o tātou, whetangisi atu i le topula le winga o ia aso mai ia taimi a. Fatalo wat se por presta talo fa la inga ma. Hallelujah. Talo foi fili se ala talo fa ia leuso ona ia Jimmy Brown Williamu ia le atua ma lo so i fua. Leu je ia ile tu langa ole fitus fru aso le fitus fru aso dale o ile no le fitus tausanga. Leana babalo mai e Jeremia e o le fitu tausanga no. A leo o maliwa ai atani elu. E le winga o le fitu se furu. O e te le asola i tonu o tatou soifu o male o langa o la e le winga au mai e le atua. Hallelujah. O le umi o lau soifu ua male. Malea mea tupu mai lea taimi, malea taimi a. E lau tatou a no foi o le no ua le fa prokalame le atua. O le o mai no leina wa tuli mai le angelu e ni ala wo uso pare atuanga il taimi wa awina mai le angelu e ta o mai atani elu le winga o lana tala no atu mai tani elu na uso we ta o atu le tali o lau tatalo a o e tatalo na sila fia mai e le atu na tali mai a lau tatalo le aso mua ai peita ilanga o fala ve te le nganga fa so sa ia ile ala batau le so stemi tatu ti tatalo ai fa manu yanga le atu e au mai le tali e fu se fe auta au mai le atu ai la tatalo ai e faina tana o mai ona o ia nganga fa salave me le tau ia ti tatu sau le vani mo sau le ea nganga fa salave o nganga leanga o le isfa mo le ola e fa va io ona ta asolo ia ina ia tau foi to sina to i matato uma ile porkalame alu to fa longo nei ia le tua ile le tato fa longo nei ile fa manu yanga le tua e ia ile wingo aso e fitu se o tau sanga e fitu fulu ia le utala no atu ia le angelu ia ai saula fa matala ia te o le winga hallelujah le winga o aso ia o tau sanga ia fitus fu so le o ka sete le o le fe au le au mai ai au mai ngale fe au o le fe au mai le taimi ua ese ile nu e pio no ese nu e o mai e faile fale ftafa to e mai e to e fau farsa fa solo mai sau ne mia e sau o e sera o mai mane mia wo mai polo inga e to e fau mea umole o le nu o le atua o lo no winga a mata mai ia se lupa pelu sau ia e sera sau ia ne mia fa mai hallelujah ona aso o faita wina uma ele atu fa polo kalame uma mai ele atu mea ole atu tupu le no ia ma le fai unga fo ina la ngile tatou te ia o le fai unga fo ina mea uma le tatou te baba ai e tu sile atani o le fai loa mai le ai le anga ele o tani elu e fa matalaina ile fai unga la vole tu sia tani elu le fa pe mai e tapuni le tu si aua e te fai loa se mea ele io o mai ele faino u fai atu e ati o e tatala le tu si ai tapuni ele o oe te fa matalaina le fa matala mai ele tu si a falinga e Ioane le tu si a falinga se le mana io le tatou lata ile ia e se le mana io le tatou fa lata ile atu e se le mana ia hallelujah o le taulongolongo e tupu ele whaatotua vai le taulongolongo a le tangata o Jeremia winga i aso e fitus i tausanga e fitus fu
le ua anua ia ile mafaufau fa pena fo pe fa longo se la unga sfaifia mai fa longo e manuia ilo loto e so le wa ele no fo le leiwa alu ma fo e so no pa le se ma na yo le finga o ye le winga ta wa la ina poloka o ina tai e ye le mafu anga wa la ina halu mafu aisha e ye se mela mana ole tu e fa matala tala ilo loto le mana ole nganga ia tatala lo loto e tatala o mata falenga e te va ai le manuia ma le sisiri e se ole tu God is fatalo vatu le uso mai haleluya ya wata le lima i tonu o haleluya po te lima i minuti iva i nei ia mato le ono talo vakate i kueita preta i ia leri alo fatu ate o le uso lo fatu fo ele tinao le ainga ma le whanau ni ia leli ioi sele mana ia ete ua pe ole ua watu afa manu wia loloto ole mana onga ia tatou sa ili masanga sa ili masanga sue ili a fionga le atua so le fionga le atua pe ia si meto e au mai ele nganga ole ina ia pupula i o mata ma fala o tele ila usa valinga ili atua sele mana mai tanga totani ele wole mo no wole no fo le ina o falonga le fitu se fulu tau sanga le o polonga ile nu ale o tau mo le polonga le nu le fitu su tau sanga e ia ilo na va inga e a mata mai ale winga ile taimi le wa ile taimi na polonga ile nu le fitu su tau sanga le no esa impa peronia o atu i me na watu ale nu mai utaia o i paperonia me tai le o muli persia e fitu su tau sanga ai umalo a le o tatala mai le fe aulea o le fitus fuluna e iei se fe au ta ua o i totonu i le rata to ua o e vai i le fai upuelo sulfa fa me fai upuelo sulfa ua atofaina mai a sa e fitu nga fulu i lo nuu malau a aipa ia e faa uma i le solitula fulu ma fai ua ia nga sala e fai ei fo i le tongi ola mo anga sala ma faa o ina mai ai le ami o tonu e faa vavau e faa mau fai longa fo i le faa linga ma le valo anga e fai wina i fo i le mea sili ona pa ia o le unga lolo so i fo mara tato o le wi o le unga le o le fe aua le toa mai a te i tato e tato te tilo vai le nava ai Yeremia ia tani eru i le tustusinga Yeremia wale mua so nga mafa o so nga koa. Wale mua so na file mu. Ma na ia pe awane ia se file mu i lo loto pe ai whaalongo i se mea mai le langi. Mea mai le nganga pa ia tala noa tu wai se isi ate o eba wha malo se atu whaifi au i ate oi. Aleluia, whaim wha manu yanga i ate oi. Ia vi ia il suafo sa ili iai. Mai ole fitus furu tau sanga o le tawhianga le na tau ia Yeremia. A le wasu e tani elu. E ia ile fe au lilo la i totonu. Sa ili mea lilo le maro le to talo fatu lo ainga mai i Hawaii. Talo vai lau sunga le feifi au. Paulo. Aleluia. Talo fa Paulo. Aleluia. Tony Hunt. Talo fa Brother Hunt. Vi ia le li lau sunga le feifi. Ia vi ia le atua. Ia le sa ole watale a fitu lua su lima ia te utou ale wono su tolu ia matou malo ia talo fatu i tamole waikiki ia ngale leile atua ile ngai melita le u te famatala le maua o e se la unga ai farongotu ese le manuia o lolotu e se vai pisa e lafia ile i ea solo botatala mai ele atua ei a wha manuia lo loto. Na e tango le to e ia te auia. Na tango le to e tangi ile atua auto au mai al mele se e to e se au mai a se fe au o tu tonu le me fa lau tele mai mo oi. O le me fa nan topu ia tani. Na fa alongo justu singa. Na fa alongo justu singa a Yeremia. Hallelujah. I vai a saia e fitus fulu pota usanga i e fitus fulu. Lea o ile nu
e saunga ka se tele o le tatalanga mai le na o le o mai a te tatou fitus fulu tausanga tu sama ma le fasela wivas fulu tu so le fitu vai a sape va pena a fa tele a la le fitu maua i tausanga fasela wivas fulu o le faitau le nane a le faitau na tanielu na faitau ai fa fongo koe fa fongo mai lau koe vai kau kua lo sulfa ai pue lo sulfa ma ta upo iwa tanielu e iwa lo sulfa fa i pule la faitau atu ua ato faina mai aso e sae fitu ma fulu i lau nuku malau a aipa ia o fa maumaunga ia le a tuspa ia ia te tatou e fa uma ai le sori tula fono ia le wao eselenu o le ato leo eselenu mai Persia ua mangalo i latou o le wao ese mai Persia o saoloto praise God le o saoloto mai Persia haleluya mai mesa sa alwa le tafeanga fo mai e fa uma i le sori tula fono ma fai ua i le angasala ia o le utato mai o le malanga la le ua o le fitus fulu lea wa matana tau mai aise ia o mai a keriso Yesu hallelujah praise God o ia na te fa umaina tato ngasala fa ai ua i le ngasala e fai ai fo i le tongi ola mo ngasala le ana mali wai keriso a mata mai le taimi na waenga ia hallelujah o Esera hallelujah mane mia na mata ona tau mai ai le taimi o le fitus sul tau sanga lea e o mai la i le taimi le ua maliu keriso hallelujah praise fa fonga mai pea hallelujah le fa pea mai fa yele tongi ola moanga sala ma fa o ina mai ai le ami o tonu e fa babau ma nava mai ai le nganga pa ia o mai a te tatou Yesu keriso le upu le atua Emmanuel wa ia te tatou le atua hallelujah e fa mau fa eloinga fo ile fa ilonga le faalinga ma le valo anga e faawina ai foi le mea e sili ona paia ni ia le ali pataulia la le tongi ola le mana saunia e kerisa e ala ilona maliu o mai le taimi na faamawina i le aso Pentekoso e peon tatou iloa hallelujah le faalinga na tuu i le nuu ma le porokalame na tuu e se le nuu mai totonu hallelujah i totonu o le nuu o ai kupito le mamoe le na fasi o le ato Yesu keriso ai fato a fa mau fai longa ina wa au mai e mose le tu la fono ilu tolu masi ina na mai le nu e fa pena foi e tolu masi na fo le amata mai to e tu e tau mai anga ele hallelujah le limas fulu waso ia e fa pena fo ile o mai ole nu mai ai kopito e o mai le mango sinai na fa mau fa ilonga o le akta lea hallelujah wa au mai o le maliwa keriso malona to e tu o lona fa mau fa ilonga hallelujah na au mai ile nganga pa ia sial ato ai ina ia fai pea mata pa inga i taimi uma ina ia o tatou popoto ai ina ia o tatou marolosi ai ropeta pele masina talo fa lo tua fine portina talo o manurewa malo vi eleli le la fa be mai lo sulfa e fai ai fo i le tongi ola moanga sala o ai le na fai e keriso e fai ai fo i le fa tongi ola moanga ma fa o ina mai ai le ami o tonu e fa babau o le ami o tonu o Yesu keriso e fa mau fa ilonga ina fo i le fa alinga male valo anga e fa wina ai fo i le mea sili ona paia ia leli o mea umane e fa tau le maliu o keriso a mata mai ai o le ata o le fitus fulu mai a sale o le fitus e fulu tausanga loso lima a mawai vai a sae ono nga fulu malelua hallelujah ona fasiotia leo le mesia ia le tatou falo ono sumalua vai a sa hallelujah a ono sumalua vai a sa
Haleluia, fatele ia fitu ni lua sumal fa abele tasi a fitu ni ono fa lua mar tasi fa tolu le au fa io o tausanga ia fa se la tolu sumal fa fonga mai pea ia emana tua e afua mai le o atu le polo inga ia to e faia mai ia to e faia ma ia tina e Jerusalema e o ile Mesia le e fitu vai a sa e ono nga fulu ma le lua ma e fitu vai a sa ma vai a sa e ono nga fulu ma le lua e to e faia ile ala tele ma le pa iona po lava o le popoanga alo o popoanga ia o popoanga ma sangia ma le vave ma vai ele io oi popoanga ma mafa popoanga ma sangia popoanga te lava ono uta pena ele atua fetaia ima o ile ataimi ma le ataimi le fa mai Yesu e o atu fa mai o atu lolonga e o atu ia haleluia e te faina e o man fa porka e te mafai ona ile taita inga le nganga poi a le taimi o popoanga ma mafa o le taimi o sitia le kalesia lingi ifo haleluia le to sao le atua o tapuni le alo fatunoa o le aise alo fatunoa a eta sa ai fo le atua lo na to sa I lunga o le lola haleluia ia le atua o sitia le kalesia o sitia oe sitia tau o tau pea faita te a mio le lei haleluia mata ono sa ia a poponga ia haleluia o poponga mama sangia male vave mvai haleluia o vai sale fitu a fa popolare fitu vai ia lea haleluia e fitu vai sa ma vai sa e ono nga fulu male lua a fa po fatasi le fitu male ngolua ia ua ono sfuluiva o lono winga la a faitau la ia le a fai le faitau a fai la wanga ono sfuluiva ia vai a sa a tu ile a fai o tausanga fa se lau valu se fulu malitolu ono lua fa popole fitu ono sumaleiva fatele ia fitu haleluia fatele le fitu ile asat ile vai asat asi a fitu ni iva ono tolu abele ono a fitu ni ono falua male ono ia le sa fase la uvarus fulumare tolu fase la uvarus tolu ko e fias vai asaka a kole le fase la uivas fulu to etasia ko e kasi le ele fiku ko e fiku a ia to e tasi le vai sa tu sama le fitu le ele fa masinonga le fa ia le manufi ai fa se la u varus fumartolu fa popo ele fitu fa se la u vivas fulu a le fa se la u varus fumartolu tausanga aleluia ile taimi ina u fasiotia le mesia e va fa mai pia lo suluono ama vai a sai ono ga furma le lua ona fasiotia ile o le mesia ono sfurma le lua vai a sa fasiotia le mesia le sau ia ile si vai a sa le si fitu fa popo atu ia o ono sfurma le iva le na faita u le na haleluia le fasiotia le mesia o le fitu mai o mai tatou taimi ku sama le lua fe bon kupu fasiotia le mesia lua feta usanga uma vai ale fai bai ele taua mai lisi a mataulia la le tau mai le fitu le muli le mo wai le ivas fulu le mo wai le ono suma le iva praise God le ono suma le iva fitu fa popo le ono suma lua vai aso e ma wai le lua le onos le fase lau ma wale ono suma le iwa vai aso ai afatele le fitu e ma wale fa se la valus fulu tolu fa valu tolu
Whaamaru sfurutonu, koe fia whaapopo i ngā maua i le whaiva sfuru koe fiku. Le fitu nai whaia i le ngā ruenga, i le whaaselau, i le fitu lava i aso sa muli muli nā, wa le ono sumalua wa i aso, le e maliua i le mesia. A o le si fitu, le e tato, o le fitu lana, i le wewa i walu afe tau sam. A mata ma le maliua le mesia e o ma le temine tato te iai. Wow, lua afe kausanga. I fuafuanga na kangaka ma le matautia o le atua a. Toi ta haufi mai, onos fulua mai asa, a mata mai totonu o, a mata mai totonu o Persia, dena o mai e sera ma ne mia yati o nya a matatau mai ai. Wa yai le fato nunga yati le fato e fai le fale, ia mafaso ole le awala a. O la e tau mai na e onos fulua mai aso. E o mai i le maliu o le mesia. Se waponga mai pia i le ona, le losuru. Praise God. Thank you, Jesus. E o mai il teimi lea. Uko munga e kokun. Claudine, tangi lima, talo, falala. Praise God. Onos fulu male lua vai asa ese foi ia fika le atua mo foi numero ele pe o tato me e va pe mo wale lua afe lua fulu ono a kai o le tau le na le tangata le foi tato te maua i foi po lo sulu ono. Hallelujah, praise God. Ile mata upule fitu mata upule fitu to setani ele foi po lo sulima so foi tawa tu le mata puna lo sul fitu e fai upuna los luas fulu mata upu fitu ar fai upu luas lima e luas fitu a luas lima na te faia upu ile sili ese ma fa umatia le au pa ia le sili ese e manatu o ia e fali liu i tausanga ha matula fono e tu ina atu ila to ile pule se ia mavai tausanga ma le vainga le muor tausanga ia le utato ilo ese artemia le atua ese aso mo fai mana ortanga ta sui a le sui ia romale le sui ia romal taimi le tato te o mai ai ia le tato te tabilibili atua i taimi a roma a ai eselma na ia o lo ai eselemana ia o lou tapena fia i ia le alima e titilo i le atua mana whaamanuyanga. Praise God. Hallelujah. Mo mingi ka mai kia la kukupi. I ia le ali. Ele leile atua i taimi umalama. Mera na le tatou te iai le upo le atua. E selema na i o lousa ili a iai se mea fuale ua o ngatia ai oe le upo le atua pe whapea. E se ali le. Ua halu iai lou mafau na i loale e iai se fe auna a batu le atua ia te oe. E te sa ili iai toe whalau tele. O ngai manui ai oe. Hallelujah. Mai ele ino fore le tani elu ina wa ai ile polo kala melea ebi ia le atua ni taya o martato ia ile upo le atua. Hallelujah. Fa manu ia le atua ia te oe ma fa manu yanga le atua ele ma vai vi ia le ali ele le atua ia tato sa ili taulongo longo e tupu ele fa totua le ua longo mai ele upo le atua longo ane ele faifi au ia te oe wa ele no fore le awa e mafau pora le aile ngata elea o se fe awa fa manuia ia lo loto to esa ili iai e tofu i tato mo fa manuyanga ale to e au mai ai se fai upo tu spai wala unga e fai fiau to esa ili iai po le amoni le unga le winga ma le taunu unga ma fa manuyanga o fola mai
ina ia awane e tu ua whaamanu yanga le atua. Via le ali. Praise God. Tatou whaalongolongo I manuia o le atua, ma le lei o le atua. Ia, ole e sailinga le akabalo kangie. Le la usau fai pue lo sul fitu lo sul ono fa uma tu lo sul ono ma lo sul fitu. Ole tu si le tau pue iva. Le fa pe mai ia le fai pue lo sul le iva. Fai pue lo sul le ono. Ama vai ia sai ono nga fulu male lua. Ona fasio tia ile o le mesia le wa uma. Wa toi tu le mesia la wa fio le mesia le lang. Aele ai se mena ia tia ele ai ma se sala. O se fasala nga faifua. Ta lo fai le alo le atua. Ia la e le atua ile vi inga mai o tatou loto no mea o ia faia mo I tatou e ala ilona alo pele. O le fai puelo suruono mta o puelo fru mta o pue eiva fai puelo suruono. A mamae vai a sai ono nga furu male lua. Ia mai ai le taimi le iane e mia ma e sera ile tusina le amata mai e tala lea. A mata mai ai na ta pena mea uma se ia o mai ile maliu o le mesia. Aleluia e ono se furu male lua vai a sa. Tusare na aleluia. Ma le fa se lau valu se furu tolu tausanga. Fa se lau valu se furu tolu tausanga. A ole vai o sa e fitus furu. A kula le fa se lau. A tula le fa se lau. Ha valu se furu tolu tausanga. O vai o sa na e lua e ono suma lua. Fa tele le fitu. Aleluia. E le fitu aso tasi le vai aso. Na e fa tele I va pena. Aleluia, na maua mai aile o le whainu mera. Whase lau varu sumartoro. To e fitu a so whaupopo e. Vi ia le ali. Mai la ele fitu vai a sana e o mai. Praise God. Whase lau varu sumartoro. E o mai temine le tato. Wa le ono sfulu a whaupopo le ia ima le fitu. Aleluia. Na maua ile o le onos malua fa popole onos malesi fitu o lona winga mai lesi fitu mai asanga e kusa male lua hafe kausang ola sole wa tu le pule ia fatafuna ina e o ile unga o le taua. Ia polo tala noal le fasifai tau lea a nga ile taua I ama keto. Luas furma le fitu. Na te fatu mawina fo ile fea ngainga I tangata e totele ile vai a sa e tasi. Ele la I kiki se vai a sa, le kaule vai a sa. Ele la I titi. A fase la ubaru sumartolu ia a fase la valu sumartolu ia tausanga. E tusal na male onos fruiva vai aso fa ele va inga fa pero fatanga. Fa e onos fruiva vai to tasi ala vai aso sai to. Ele la ititi fo ile ata mi ele fa penga le fikun kausanga. Ele la ititi se taimi o le puapua ngama le taimi le babaer vai o sana e tasi ile a fitu aso tasi vai aso babae le tu son fitu au sanga na babae ile tolu male afa ia tolu male afa mo wale fitu tolu male afa fai upo ile sa wil melea. Na te fatu mawina fo ile fea ngainga I tausanga e tele. Ile vai o sa e tasi, vai o sana e tasi. Lea ua fai ele feu tanga inga matangata o le nuu o le atua. Tangata ia le fai mai ele tusi a tani elu mata upe sultasi. Lai faata mai ia ina oka tangata sa
fasul tasi alfa ipu e tonu tasi e o le tonu lima. Mai o nisi tangata. Aleluia. Ua le iso lato umafau le atua. Tangata ua para ai tangata ua le ise loto i ate i lato. Aia. E patalo watu i lau sunga le. An faisi au i lau sunga sive. I ele li. O le tau malama le ata lea. Ona o le va aia tani e luna va aia i le mata upule e iwa le fai upu e tonu. Oi por fai upu e lua. Fai upu e lua. Fai upu e lua. Na tiu tilo ai tani e lua. Ain fai tau tusi tani e lua. E taua i le tala no anga le a. Ale ta malo i Jeremia. Ai fe memea i ele lo ton ta malo. Fia i lo le winga le fitus furu lea. O le la e tau mai a tatou. Soli. Ale kako ke fa pe fiku sul kausanga ngalu le fa ta fe ile nu ale va ia tani ile winga lilo le fitus fulu le oka e ile winga lilo le fitus fulu le la u fa matala le na fa ile ola na tatalo ile atua fa mangalo mai ia male nu fa pena se yo mai la fa puelo sul fale no fa tau tu ai se yo mai lo fu fitu. Aleluia. O le ua tau mai ei vai a sa e ono sfuruma le lua. O lua ono suma lua vai a sa. Whaopopo i ei malesi fitu vai a sa. Ua ono sfuruma le iwa. Ono sfuruma le iwa. E saule tala anga atoa ole. E saule tala anga atoa ole. O le ono sfuru lua. E a mata mai aia e sera ne e mia e o mai. O le teimi ua o ai le polo inga. O le polo inga le tupu. Ia to e fau Jerusalem. E o mai le teimi na le e savali mai a le fe aua le atua. E o mai le teimi na maliwa Yesu. Le e tau mai i papea mai. Aleluia. Lo sulono. Ama vai a sae ono nga fulu malelua. Ona fasiotia ai leo le Mesia, ongos fululua. Alefa mai fa popo ia i malefitu, onos fuluiva, makaulia fase la uiva sfulu pe fiku faiva. Ala e fitus fulu le ne fitus la onos fase la uiva sfulu. Fase la uiva sfulu, onos fululua, mai osa, e tu sana male fase la e tu sana male fase lau fas un tot. Fase lau tot su fase lau praise God, e fase lau tot ongolua. E fase lau tot sul fa. Fase lau tot sul fa. Tau sanga kalu mai kai mione e mia kau mai i fasioki Yesu. Aleluia. Ma fa pa ia le mea sisili ona pa ia. Aleluia. O le taimi na atofa, le taimi o le Pentecost on fa pa ia ai ma fa uina. Le la o mai le si le fai mai. O le si fitu. A fa popola le fitu le na. Aleluia. I le fase la u. Fas furumale. Fase la u. Praise God. A fa popola ia ili si fitu le na. Le fitu na tu sa mare fase la uivas furu a. Wale a fa ia toa vai a sa. Aleluia. Ma fa mai onos furu lua. Ua fasiotia ia le Mesia. A ele se mena maua. Fa popo ia ima le si fitu. Maua ila ia lea olea. O le fase la u. O le fase la valus fumaritonu. Fase la valu tonu. O le la kau ke no le fiku le nga. O le fiku nga e kusa e ova kuma le lua fe le fa winga inga. Praise God. Woo! Praise God. A faila e iwa afe. Ola. A faila wa o mai le fase la valus fumaritonu. Fato a taua i loa leo le isi fitu le fa popo ye le fitu fase la varsfulu tonu
whaapopo i le fitu, mauai lola ia lea o le whase la wivasful. O le teimi na whato a whai e tanoanga a leo te whai tawa tua le whai pulef. Tani elu le whas e lua suru fitu. Na te whātou mawina fo i le whianga inga i tangata e tōtele. I le vai o sae tasi. O le vanga le mu fo i o le vai o sa. Na te whaangata i le taulanga. O ngā winga o le ko i aise a. Wa tusi le uau. Wa sa sawa i lungan whainga al mangwhi ai. E o whātou la i lo le malo le mangwhi ai. Mai whia ia bea. Mai le atua e tō tasi. Lea na malo ia. O le tala le atua ia tani elu. Tani elu. Awe te tatala se mea. Tapuni le tusi. Tapuni le tusi. Ele o taimi e whamatalai. Ina tapuni le ena fia wa aitani e lupo le ale winga. Po le arte mi tonu wa e whawai tapuni le tusi. Sauni o e te foi mai. Sauni o e te foi mai te to e tū mai lava oe. Ile tū langa sa e tū la iai. O oe o le tangata pa ia oe o le perafeta e te tūla i mai ia oe mai e tūla i loun i le tūlanga na ea. Ia leli. O le whiaunga le atua le nei tai au. I eise mea te whaalongo le launga le whiau pe te whaalongo i fwisi e tasi u whaamanu ia i lo loto. Sa ili le atua po le ale winga monio i se vai atani elu. Na whaalongo lo ele fitus fulu lo ele ino fore lei. Ale o tato momo i asole. Ele e tau ngā alme ele sa ili atu o itani e. Whapea tata ele tatu e whaitau o tato e fia tau sanga na whatawhia ele nu fitus fulu. Nā pauara na whatawhia. Ale o tato i loa le futa o moe tuspa sa ili tani e. A e tau mai le whamatalanga o le fitus fulu. So e po iei fo isi aso tau atu ele atua ni aso matango fia i ate o iei so na whamatalanga. Ale tato te no fua i a. Ale u tato whaalongo e mo i ale tau longo e tupu e le whatotua. Ua longo mai e tani elu. Ele i nofo lelei. Ele i mawaso na file mu. Awa nei wha file mu wale upole atua i ate oi. E io tato sa ile whatalatala mea uma. Whatalatala mea uma i ate i tato. Whamanu i ale atua i ate oi lo wanga i maile nei tai au. O Yesu Keriso. O le taunu unga i o mea uma lama. Praise God. Peon tato whalongo. Na whasiotia le mesia aele aise mea na o lato maua i ate i. Le aise palapala ele aise se le aise mea. O mafuanga fo ina o le tala whaasolo pito o pi lato. O lai, na o tu pi lato pelua e tausanga taunu e pi lato e tipi e sele urue. Hallelujah. Ile mena aise a wana whasiotia le tangata ele aise sala. Wana whasiotia ua maua le tala o whasiotia pi lato tangata ele sala. O le tala anga nao pi lato, praise God. Na whasiotia i Roma. Aisea, i le tala anga, ua whasiotia pi lato tangata ele aise sala. Aia, a o ke riso i Yesu whamai ele aise mea na o lato maua. Whasiotia le Mesia, a ele aise mea na o lato maua. I ia leli. Anga lele ia tole atua. Whatantala ia te oise mea e la unga e whaifi au pe la unga wha malo se atua ista se ai whalo manuia i alo lotu. Hallelujah. Pete tota ma i ai foi. Sa ili ile atua. Wale ma wai so file muta ma. Anga lele mai. Ana pongi matatalo. Tani elu. Una whasanga ile il tatalo. Ana pongi. Ofu le ia talatala whaali mai e lea tua mea mo whamanu ia lea tua ilo wa inga le neitai au. Suafa manu malo i Yesu Keriso. Hallelujah. Manu ia atu ile ainga o le whatotua. Ona o le suafa i Yesu. Tāsu manua awina atu tato upolo kalame. Ai mainu e mama o le alaona o Yesu. Amen e mame. Tama. Whaftai tele lava. Whaftai tele lava. Whaftai lau. Matou whaitau, matou whaalongongo. E siri siri lava oi. Vi ia le suafa oe le atu. Matou walau. Whaalau tere lau fio lau lava fionga i ate i matou. Pamunu ia mai i o matou loto. Vi ia lau lava suafa.
Vi ia lava lo su afa ona me te tele ma me sisi ese pe na matou faita wai. La e oi le vi inga mo fo ia te oi le vi inga le fata ua ai a te matou ona o Yesu. Amen e ma amen. Feiloa il tar sumalua. Pe apata ite e tuan soi fua mo leo.